Forest asaikam along voreng anghoi nangpalongpipo pu pen rong arat aphan lakh lakh atangka ke-en atum amen keklangthu. Hamren rongsopi along DICC General Manager asai hem kekimji aphan KAAC EM Prabhat Chandra Taro pen long-e kesong. Deopani along MOS atangka pen tovar kaselam kapangcheng. Nanglitum aphan isi birta kimi. Job card pen Aadhaar card link aphan arni kepabatthu. BDO Lumbajong Development Block Manja angkang kedo job card holder atum an Aadhaar card cheponra Matijong niphai 11 angbong seeding mate link asai keklemdun-etji aphan Lumbajong Development Block BDO ahin pen pachiniponthu. Jongsi job card pen Aadhaar card seeding mate link asai klemdunde pulote MGNREGA asai chongdandun longledetpo. Lapen NSAP mate National Social Assistance Program along amen kedo atum an aphan sitame Aadhaar along seeding dun-etji aphansi BDO Lumbajong Development Block ahin pen pachiniponthu. Job card pen Aadhaar seeding mate link asai keklemdam nangji adim lake Manja Development Block asai hem along. Bhomta adap kimi akardom nanglitum do-an aphan sitame neli Sami Juli Bey ahin pen nangpajir-iklo, kardom. Pini adap abirta angton pen arju-ik tha. Penang an arni pen Forest Department along inut banghini atum voreng kavedet abangphu mate keduk kelak arat atum aphan voreng anghoi nangpalongpipo pu pen lakh lakh atangka cho-enlo. Bonta voreng anghoi abang kipi thekthedet ajok atangka ke-en damtang atum amen inut pen inut amen nangklangbomlang. Lasonsi inut forest saikam along kachoklemdun abangpi Sadhana Timungpi sitame inut pen inut forest asaikam along voreng anghoi nangpalongpipo pu pen kedukdet rong arat aphan lakh lakh atangka cho-enlo. Bonta avoreng anghoi kapalongpi thekthedet ajok alam abangke rat athengno nangklangroklo. Nangkeklempivek abangke la forest keklem asai ki lahai, alangli men ke Sadhana Timungpi pu. Alangli non dak Central Range alongsi keklem. Choram chorong pen ta tangka abang pidunlo. Ko-an atangka pidun? Tangka abangke isi ra ingkoi, 1.2. Kopi a-post pensi? A-post ke poisa ta ave ya, lan kedo ta kali pu amatsi casual worker si ini ke ladak itum kehang. Poisa pi ke nang? Poisa abangke lake lakh isi ra ingkoi ra pho. Ano pi. Laso tangka komat aphansi pidam? Sadhana Timungpi alangli rideng si pidam. Lapu abangke neli sopi lo. Pusi neli tepi Sadhana pen aphrang pen ta kachechini lapu ta kali. Sitame neli mo pen ajoksi alangli nangpachinilo. Pusi suri throksi kerap ko nangji. Pusi alang neliphan nangpulo ya. Si neliphan nangpulo, lasi neli abang ta to ram rong pen sitame, ne ripo lapen nangpipo. Amatsi neli nini nithom aphi abangke la Jayanta Medical adung a-hotel along, hadak alongsi neli la suri throksi kep ra pho tangka alangli rideng pilo. Ako neliphan nangputhulo, o pulelo garpu, four grade le direct, sir ta four grade le paklem pinon, lasi lakh isi ra suri phokep le nanghang pinon pusi neliphan nangpulo. Luma. To, ne nangtum ke cherap chiri lapuson athai do apot, la four grade si melo kecheng pen suri krepho longphitpo pusi neliphan nangpulo. Nang nangrapji mante te pipo, ne suri ingkoi nangrapdunpo. Ne methang atangka pen nang-ik ta chuhesi chevoi langpo, laso atangka kadokave asapso kelongji ta do lapen ne suri ingkoi nangrapdunpo. Lasi nang abangke lakh isi ra suri thomkep abangke nang aling pen sitame nang nangrinon pusi neliphan nangpulo. Sitame neli ta lakh isi ra suri thomkep an kipi abangke un-edetlo, lakh isi ra suri ingkoi an abangke neli alang rideng pilo. Penang an achiklo inghongdet pen aphi tame ako neli tepi abang korpu lapu elo non abangke Tijiri Dharma aphan vangpo pusi suri kep kep hadak pinangji pusi nelitum aphan phone pen nangchingkilo. Lapen laso phone pen nangchingki abangke Tisso Sangho. Laso Tisso Sangho abangke amen kopi koson ne labangke neli tame thangta chinine. Tame, lapu Tisso atum ta do pusi latum pen klem rappetpo. Lapusi suri kep atangka abangke nang nangpidun metik Pusi neliphan phone pen tame lasonsi nang pulo tame neli abang pulote pi poisa avepinlo non abangke. Kosonlo ma. Te ne 500 nangrappo, 500 le nang nangthonnot. Pusi ante lapu pulote pu amatsi neli ta Bikron chojor chot sitame parok along chohangsi la 500 tangka abangke neli ahemsi thondamlo. La-anchot ta kali, Sadhana Timungpi ajirpi Ganga Ingtipi alangli sitame forest asaikam along keklemdun abangphilo. Alangli sitame voreng anghoi nangpalongpipo lapen nanglimen pen appointment letter longle le klangdet pulote mo inut ke nangdon nangrap aphan chipidet tamelo pura tangka nanghang pen pidunlo. Bonta atangka pondet aphi abangke nangchobaidetlo puta kesung kephovek abang chethanpon. Sadhana itum neliphan nangkeklempivek la ajirpi labang ta neliphan nangklempipo pu nangchak pen jintu alu abang jin appointment le hini longlok lote isi bake nang purial aphan tame nangpaklem longpo pu nangkechak pen 20,000. Documents nangjoma noi pu pen 20,000 nanghanglo, neli laso ahut memen 20,000 ave masi 15,000 pidetlo. Pidet pen aphi alang nini nithom pen aphi phone nangkori thulo, laso apoisa nangchehang thulo amat neli ta aphi pidam thulo, la-an atangka ave mas 4,000 lo, total ke 19,000 ke pilo. Non ta poisa chehangdamlo, poisa chehangdam pen longle aphi nangpilo 3,000 la-an. Lasi la ta la isivet. Amen chini ajirpi lo, amen ke Ganga Ingtipi. La ta alangli ta forest asaikhi lo, lake Hamren si keklembom. Laso ateng pen penang an atum aphan appointment letter sitame pilo. Sitame appointment letter che-otdong pen adim aklong join damlo pulote a-post ave pusi purong titilo. Laso aphuthak nangkeklempivek abangpi Sadhana Timungpi along palesi thanlo. Bonta longpo pusi aningkan ningkan sitame nangchaklo. Sitame pini arni anta lapusi dokoklo. Jongsi voreng anghoi le nangpalongpi thekthe pusitame tangka ke nangchipidet non puta pulo. Sitame tangka ta nangchipi thekthedetlo. La-anchot ta kali, bangso tangka kachehangdam ahut Sadhana Timungpi abang aningsi nangthidun rong. Ne jongsi nangpi thekthe pulo tangte nephan pilo nangrivi thekji pusi aning kithi pen nangpudun thurong. Ahem dam kachetongdamde pen arnisi alang duty keklemvek along damlo. Laso ahut mane chingki chethanji pulo alang ke asopo pen banghini nani belek personal pini akam do ta ho amatsi nelitum ta nangka-avoid mane ke kat ya lo. Mane ta aphi kengkeng dunlo, laso aphuthak pini dunlo. Lasi tangka na meneng che-avoid nangpo na pini nang nephan ke pu pen alang aning kithi pen nangpulo. Pilo nangtum nangvi thek media ma piji pidet noi pu. Anta iphan mane dom nangpilang. Ta so arloso abang. Bangso aphuthak kechokchevek atum aphan kevangji apor ahut lapuson keklemkledetji aphan sodak pen nang-ingsai pinangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. News report, Karbi Anglong Live. Kachingthur asai amo kedengponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alamchak kachipi atengsi Pijo pen Hamren District Headquarter along sai hem thedung thedung kekimponji aphan long-e songponbomlo. West Karbi Anglong Hamren rongsopi District ahempi aphan saikam asai hem kimi RCC building kekim pen saikam asaiphu kedoji aphan kedamtang Matijong niphai nerkep arni District Industries and Commerce General Manager kedoji asai hem kekimponji aphan KAAC kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang kevang un-e alar KAAC CEM Prabhat Chandra Taro arideng pen labangso long-e songpon. Labangso asai kedeng along lakha ingkoi Baithalangso LAC MLA Rupsing Teron, KAAC MAC Headsing Rongphar, District Industries and Commerce Additional Director Milina Terangpi, Chinthong Block ITDP BLCC Chairman Basa Teron pen chenglok rat asai klembangphu atum chetongdunsi mesen pen labangso asai hem kekim kepatang long pameji aphan hirjume chohang pen ingpulo. Kevangji 2023 aningkan angbong labangso ahem kekim patangsi ingpu pen kethurmi lo kacharli kethek ariso nimso atum aphan thedung akerap longponpo puta lamthe jai. Lasi kechengsi abangke kedamtang an do nangji pulo ta avedelang seta non kedokok puke non kedo EM akehai Taro Song aphanta chorolo, Karbi Karbi Anglong a-team aphanta chorolo je Hamren ason thakthak West Karbi Anglong along laso ason thakthak office dak nangkekim long apor ke, lapen ason thakthak si ladak laso a-office along pen ilitum ali kelongji abangke ilitum a-osomar atum aphan ladak pen an a-benefit itum longponji. Laso ning kethe ponsi, ma kapedoji ponsi laso a-office abangke kim kerang pon padoponlo. Kecheng pen non ilitum kamatha ke lapulo, dak General Manager Office West Karbi Anglong a-district along. Labang ningkan isi angbong pen G+2 ahem nelitum ladak kekim kerang kechenglo. Lasi la ningkan isi aphrangsi kepatangji aphan nelitum kabor-i kedo. Lasi ajo anerlo sitame keklemji aphan ke nelitum kamatha do, lason a-direction pi, contractor aphan ta direction kepitang dolo. Lasi nanglitum kadokave tame tibok terai atum, ba nanglitum pherangke atum tame cherap chetu do pulote undetji, mane, ilitum Karbi Anglong ke penang an mesen akam keklemlo pulote kebeng kephan atum do, aron re pen di, lasi lahai abangke kavedetji aphan tame nanglitum pherangke hoi pen neli ahin pen choningrilo. Aru mo aphrang setame mesen sen akam alam ilitum keklem nangji do-olang, ilitum Karbi Anglong apharman. Council aphan, PWD department aphan ke chersuet apoisa. Laso chersuet apoisa pen geographically area kethe tan ilitum 10,434 square kilometer above. Laso ahavar atovar akrong tin si pichun-etji pu abangke lake ke-un-e alamlo. Lasi central pen state non Assam Mala ba MoS non highway pusitame muhet nelitum MAC akehai pen tame tovar soding ta lahai alam nelitum le chethanlo. Gari along kevang sitame lahai alam loklo, kosonsi lahai atovar kosonsi kechun unji ma, keklem nangji ason ke ilitum along do-olang, koson son pen ma athema ilitum Honorable Doctor Tuliram Ronghang ilitum CEM sir alangli sitame dokok ke kaike matha kosonsi Karbi Anglong kepaklar unji ma, tovar mukha kosonsi kepame unji ma kamatha abanglo. Pen lapen chenglok ilitum non MLA dak 20 nong Baithalangso MLA akehai sitame dode sangse alangli ta tovar aphan lok kamatha ke dolo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Lakha 24 Arnam Langpi mate Deopani MAC constituency keparlo Jilangso pen Bordeka Timung arong an Memorandum of Settlement mate MoS atovar kaselam chengtanglo pusi pherangke adim humri dam pen birta riponlong. Birta kelongpon atengke halabangso ahavar rong 20 sose arong arat atum ajir keding klui pen akemang ason non kechunlo pusi hadak kedo arat atum pen nangpachinidun. Athe hadak kedo arong arat atum tovar kememe pen ajok penang akesung chingtang nanglo. Ningkreng ahut pulote tovar aduk lapen barla ahut pulote inghan. Lasi non laso akesung pen abangke jokpo pusi ningje rinti. Labangso atovar kaselam lake Jilangso pen Bordeka Timung arong black topping atovar chekok along an pangrumpet pen kilometer 10 an pusi jongpon. Lapen laso atovar ke black topping kali, cement kechor pensi kaselampon. Avar lake feet 12 lapen atovar kapangtui lake inch 8 pusi pachini. Lapen labangso atovar kepatangji aphan sika kuti 11 an panongponlo. Lapen labangso asai non ako ke Langroi Parai, Golaghat asor Lakhindra Bora pensi kadokave lang charibom. Arlo pen birta kelongpon ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pensi paklembom puta birta riponlong. Ning arong abirta abangke ajak keding klui pen mesen atovar cheleng longpo. Seta paka cement dhalai atovar ko-an meji ne lapen ko-an ajir keding damji ne lake kevangji apor ahutsi chinidunpo. Seta kaselambom ahut penang asangti abang me-o-edet ason. Lasi sangti abang kemesen abang ke-enponsi keme puta nangthandun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathonkok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Oh, neli men ke Robert Engti, neli kedo dak Longri Terang arong, West Karbi Anglong lo. La neli keso ason abangke thyroid ta dolo, anke high pressure ta do, anke diabetes ta dolo, anke aro la kenilo, la loma, phorlu choro. Anparke la evam keso, ba kengphu keso, jo, lahai pen, laso dawai pen me-edet. Plus, pini la liver aphan ta me arokom. Neli la chuche ako ke, pini an kecho abang kom-o. Amat non abang arnisi batai thom an ta an chothudet. Amat neli aphrang pen non abang ke hala e-ok apran pusta asap lengche asonsi chetheklong. Klardak pen kachiniji aphan 7555264457 along humri iknon. West Karbi Anglong, Vothatlangso along kelun kekan aning kehang abangphu bangphi atum do-olo. Puvoiphit setame kelun kekan achatai mate ahongjai kave pen ajok aning hangta hangnak asonsi theklong. Bangso aphuthak mathaponsi Vothatlangso along Kalongsir Studio pu ingpuponlo. Bangso Kalongsir Studio kangpuponji aphan Arti Chinthongpi pen Kalongsir Studio MD Sarji Kramsa atum mathasi Vothatlangso along isi mesen studio kenangsot pu pen ajoksi Kalongsir Studio pu ingpuponlo. Labangso studio kangpupon BPEO Katharson Ingti arideng pensi ingpuponlo. Bangso studio kekim kerang patangponsi kedamtang Matijong niphai 8 arni Katharson Ingti ahin pensi ingpupon. Kalongsir Studio nelitum amahang kapathekcheng lake Dongkamukam arongsopi along. Ningkan 2021 There achiklo si amahang patheklo. Bangso pen aphi Vothatlangso along ta kenangsot lang pu mathaponsi bangso studio ingpuponlo. Athe Vothatlangso along pusitame kelun kekan aning kehang aklimsomar dopik. Chief Advisor mate Grand Master asonsi neli dak pulo jolun boma. Lasi kechengsi season 1 Dance Karbi Anglong Dance, un laso ahut pu alangli Arti Chinthong helo winners alangli kelong abang. Lasi lason thakthak si nelitum season 1, season 2, season 3, season 5 anta Dance Karbi Anglong Dance pachun ponlo. Lasi non season 5 anta jutang. Lasi halaso itum Karbi Anglong along atok anong itum kelun kekan ahin a-talent dopik, osomar atum thekpikpik. Kopi seta anuttin abangphu bangphi osomar atum ke pu arongsopi ma bang atum ke. Dongkamukam arongsopi along an kedamji aphan kasiksak dokok ta thek. Lasi Vothatlangso along tame ingpupiponlo. Lapen ansose ili Karbi akhei ta angtan alongri along akangtui angdeng an kapali dunji aphansi mathalo pusi thanpon. March 13, hala dak kangpupon pen ningkan isi kepleng ke long dak ke. Lasi ingpudak, ingpudak aphi sitame Vothatlangso along ta kenangsot. Athe Vothatlangso along kelun kekan aning kehang osomar dopik. Bonta alanglitum Dongka an kevangji aphan pu ke mati. Lasi nelitum mathaponlo, Vothatlangso along ta dote. Lason dote kelun kekan ansose aphan ponji aphan. Ansose aksong akangtui angdeng an kele dopikji aphansi nelitum labangso studio ingpuponlo. Lake Dongkamukam ingpudak pen ke Vothatlangso aphan ta mathapon ik kilum kangpuponji aphan non adang pen sitame non Vothat along kaprek kaprek tame bangso studio kangpuponji aphan nelitum sosik pon ik bom nang. Bangso studio kangpupon ahut kachetongdun alohi sarpo aman pen Katharson Ingti pen danglok, VZYF amaiphu Dhonsing Terang, Socheng Constituency VDC Chairman Joysing Kro, BMB Chairman Chandra Ronghang pen danglok ke-ongdung atum chetongdun rinti. Vothatlangso pen Protap Kathar, Karbi Anglong Live. Kedamtang Matijong niphai 1 pen 10 arni an Nagaland Kohima along kapamanbom bangso Hornbill Festival lake India adet chot kalisi somindar adang along an setame nongnam kachethang klong arong aje mate a-festival lo. Bangso arong aje kelangji aphan somindar adang along pen setame kelang lapen kijuiji aphan kevang atum do. Labangso ingdeng 23 Hornbill Festival lake Nagaland State along North East India angbong arni keding nei lapen pirthe adang global kachethang klong a-festival lo. Penang asengkan apharman 23rd mate ingdeng 23 Hornbill Festival Naga Heritage Village Kisama along alir alon pen katalon pon ahut kaprek kaprek traditional dance exhibition asai kedeng pon. Bangso along Sonapur Kamrup Karbi akhei pen mate NEZCC ahin pen setame chepatirpi ponsi choreography show mate exhibition asai deng ponlo. Kamrup Cultural Society kongchunbang Nikanta Rahang atum pen chepatirpi ponsi labangso Kamrup Dumahi kekan chepaklang pon longlo. Bangso pen ajok Karbi akhei aphan ansose pirthe adang along kedo arat atum setame thek pon long pen sumindar along setame pachethang pon longpo pusi ning chethe pon rinti. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.